Cantique des Cantiques, chapitre 4. Que tu es belle, ô ma bien-aimée, que tu es belle, tes yeux sont ceux des colombes, sans parler de tes beautés cachées. Ta chevelure est comme la toison des troupeaux de chèvres qu'on voit en Galade. Tes dents sont comme la laine des brebis sortant du lavoir après la tonte. Toutes ont deux petits, et nul n'est stérile. Tes lèvres sont comme un ruban écarlate et ton langage est plein de grâce. Tes joues sont comme la peau de la grenade, sans parler de tes beautés cachées. Ton cou est comme la tour de David, qu'il a bâtie pour être un arsenal. 1000 boucliers y sont suspendus, et tous les dards des vaillants. Tes deux mamelles sont comme deux fans jumeaux du chevreuil, paissant parmi les lys, jusqu'à ce que se lèvent les premières brises du jour, et que les ténèbres se dissipent. J'irai à la montagne de myrrhe et à la colline d'encens. Tu es toute belle, ô ma bien-aimée, et il n'est point de tache en toi. Viens du Liban, mon épouse, viens du Liban. Tu iras du puits du Serment aux cimes de Sanir et d'Hermon, des antres des lions aux montagnes des panthères. Tu m'as ravi mon cœur, ma sœur, mon épouse, tu m'as ravi mon cœur d'un seul de tes regards, d'un seul des cheveux de ton cou. Que tes mamelles sont belles, ma sœur, mon épouse, tes mamelles sont plus précieuses que le vin, et les senteurs de tes vêtements plus douces que tous les aromates. De tes lèvres découlent des rayons de miel, ô mon épouse. Le miel et le lait sont sous ta langue, et l'odeur de tes vêtements est comme l'odeur de l'encens. Ma sœur, mon épouse, est un jardin enclos. C'est un jardin enclos, une fontaine scellée. Tes rejetons forment un jardin de grenades avec les fruits du noyer, des grappes en fleurs et du nard et du safran, de la canne et du cinnamome, de tous les arbres du Liban, de la myrrhe, de l'aloès et des parfums les plus exquis. La fontaine de ce jardin est un puits d'eau vive qui jaillit du Liban. Fuis d'ici, vent du nord, viens, vent du midi, souffle sur mon jardin, et que mes parfums en découlent.